Nta muntu murakora birangira atakurisha amafaranga. Mana, mana, reka nimero n'Imana ati ngoti. Nyene umuntu ukamuha kuri gahunda nyene, ukamuryosha, mukaryoherwa, mugabo Namuha ku buntu. Basi twavuganye amafaranga. Ntakuriye. Haha, uwo muntu ntaranabaho, sinzi. Okay, reka shake ndamuvuge. Harigeze kuba je gusa sinzi nari mu gatego. Uramaze gukorana n'umutama kandi uramaze gukorana n'umusore, différence iba imeze gute? Ndakora cyane ninde? Wana Erega abahungu ba kino gihe nta nguvu bafise. Ah. Ibintu vy'ibiproje biraho vyasame ni vya bintu. Nibi projet. Ndabivuge gute? Bimwe bibi vyamenyereye arahejeje gufungura. Burya abahungu ba kera ngo barakora 500,000. Ati gute? Mu diaspora. Hagiye utemberera ahantu, niyo mpamvu nama nabwiye utembereye ahantu hagayitse nta bantu uzoronka. Kabisa. Je nimora ndabiye nk'ubu ngumye mu Busoro, je sinibaza ko mu Busoro hariyo abahungu nyene Bafise amafaranga. Barekura ayo mahera. Basi yoguha na 20 canke 15,000, abanza kukubaza ko hari igitoki wateye kugira aguhe ayo mahera. Urumva ingene vyagenze kugira ngo ayo mahera? Jardin public urahazi? Ndahazi. Nagiye nyene ngiye muri sport, camura nyene n'umuntu fisa naha. Haha. Ewa. Nawe shaka ndagushire aha mu bebe, ndakubembereze, ndakukonse zose, ndabigukorera wamaye amahera. Abantu bakuru baronka hayo. Kubera iki? Iyo batabishatse. Erega hariho nkuba atigeze yonka. Yashutse atageze. Baba ngo bagiye banavukira ku mezi 6, urya ntaba yaronse. Yaba bamushize muri couveuse, urya kure atigeze abona nibere. Abo Niyo rero- mpamvu rero arinza akubona bihagaze, ati ndakuronse. Muca mubaha service. Oh. Tumukorera umuti fast bidagoranye. C'est vrai. Ako kazi kumengo karagoye si? Kagoye gute? Nizihe ntambamyi muhora nazo muri ako kazi? Nyine ukavuga ati iki kintu kabisa ndamaze guhura mu kibazo iki. Jewe nkunda guhura n'intambamyi zo gushwana n'abantu b'abagore ku bagabo b'abandi. Ugasanga nk'umugore araje yametse amababa, umugabo wanje iki n'iki. Nimba umugabo utazi kumuha keya, je n'umuhungu dukundanye, je sinumva ko tworyamana atamaye amahera. Ico ukunda. Muje mukundanye hagira musaba amafaranga. Kugira aho nyene wumva umuhe, haba hari ikintu yakumariye. Ngo murakundanye, ni mumaranye ukwezi abiri, ngo ndashaka ushaka iki? Hello everybody, so boy Kodi Mr. Boaka, the first king from into the Boajiland, aka Metre Poliva. Yes, bakunzi ba Kamo TV, murabizi ko twabafyinatisha. Mwese dufise micro, twaba tubazana ibintu vyiza, ibintu bigiye bitandukanye, abakobwa beza bakeye kabisa, murabibona kuri kamera za Kamo TV. Yes, abakobwa bagiye basa neza, tubazana n'amakuru agiye atandukanye yo muri Industry 257 ya yes, iyi ni home of Industry kabisa. Aha ni muhira wa industry ho tugiye tubaza amakuru aryoshe. Donc murabizi ko tuza tubazana intahe zigiye zitandukanye. No yes, reka tubanze tubaramutse imbere na mbere. Ushobora kuba uri mu Burundi cyangwa utari mu Burundi, ushobora kuba urwaye, bien sûr. Tukusabire rero gukira, uraza gukira vuba cyane. Tugiye kugusengera wowe urwaye, uriko uratwumviza urwaye, wowe ukomeye, ariko ewana ukore travaux, ukore ibikorwa vy'inguvu donc bizotuma dushika ku hangiro, dushika dutera imbere ahantu umwe wese yifuza kugera. Yes, uno munsi dufise umutumire mwiza cyane, mwiza kabisa, mwiza. Tukaba twamuzanye kugira tugire atuyagira ibintu bigiye bitandukanye, kumbere ku buzima bwiwe cyangwa muri vie privée yiwe. Yes, mbere yuko dutangura, atanguye gutwiga abakunzi ba Kamo TV, reka tubanze kwanza tumubaye kugira baramutse. Ndabaramukije cane inshuti n'abagenzi muri ko muradukurikirana. Kabisa. Ndabaramukije kandi ndabakunda. Ndabakunda. Cane. Ni benshi, urukundo rwawe ko ubona ko bakwiye ari rugo. Ya, norugabanya nkaza ndakora. Opakitaza umwe wese ukamuha gato gato. Kuri wifi. Yes, ku bantu bariko baradukurikirana, barafise appétit. Badafise hamwe yo kumenya uwo turiko turavugana, ushobora kubibwira uwo turiko tuvugana ninde? Izina yanje nitwa Siela. Siela. Ariko izina ry'ubusitari banyitwa Karasisi. Kubera iki Karasisi? Kubera iki Karasisi? Kubera nyene urumva umuntu arinze nkawe ndize ndakwitwa irindi zina utahora witwa. Kabisa. Uburenze urabona kara, tubona nawe. Karasisi. Ushobora ko hari ikindi kintu. Ya. Ku bantu bariko dukurikirana, Karasisi ni mu ntoki? Karasisi nta birenze vyiwe, ni umuntu ngaho nyene yibereye ngaho nyene. Kabisa. Karasisi yabaye he? Ariga? Ava mu muryango w'abana bangahe? Bimeze gute? Bon, jewe mba mu Kanyosha. Kabisa. Ahantu bitwa kugira kabiri mu Busoro kwa Busoro. Desimisha Home. Yego. Hama jewe tukaba turabana indwi. Kabisa. Gira kabiri. Gira kabiri. Eh. Mfise papa na mama kandi ndabakunda cane. Ndabakunda cane. Gose, nta wundutira papa na mama. Kabisa. Mbe Karasisi yoba yiga canke yarahejeje? Oya, naravyihebeye nyene, masomo siyo diri. Masomo siyo di. Ah, ah. Bagiani. Kwiga nyene higa ubishaka. Ikubisha. Eh. Warabihevye? Je navyihebeye, nabonye umengo nta birenze vy'amashure. Okay, uvuze yuko utakiga, tuba dufise hamwe yo kumenya ico ukora muri uno mwanya. Mbega Siela akora iki muri uno mwanya ko amashuri yatoze? Oh, mu bisanzwe je naco nkora. Naco nkora. Uravyuka, ukarya, ukoga, ugaca usubira kuryama? Cane gose iyo. Ko mbona nabonye- none utagase? Sha, nta birenze. Eh? Nta birenze, ni bya bindi nyene. Yes, bakozi ba Kamo TV, mwamwumvise ni Siela turi kumwe kuri micro za Kamo TV. Yes, ariko je ndiko ndaraba, ndabisha amaso yiwe, ndabona ibintu byinshi, nagize n'ubwoba déjà. Vya vrai. Sama tatouage menshi, by the way. Ufise tatouage nyinshi. Mbega ufise tatouage zingahe ku mubiri wawe? Jewe ni nyinshi, gusa ntabwo ari nyinshi byatari, ni tatouage 10. 10? Ndabona yanditse ko Andi. Andi. Kabisa. Mushaka kumenya Andi uwo ariwe? Andi ni mukuru wanje. Ni mukuru wawe, yego. Eh, ni mukuru wanje nyene, ko ndamukunda. Ntegereza kumwisha ku mubiri. Mbe abibonye wari yamushyize ku mubiri, yabifata gute Andi? Sha, biramuryohera. Biramuryohera. Kandi cane. Ariko tatouage ufise si Andi gusa, ufise tatouage nyinshi cyane. Kuko ndabona amashurwe, ndabona inani. Duza ngaho kidogo turabe. Aya nana kimwe, duza turabe nana kimwe. Nta birenze. Cameraman, naona vitu hapa. Tatouage je mbona ariko zine. Zine tuziharuye ntabwo ari zine. Urabona iya mbere, iya kabiri, iya gatatu, iya kane, iya gatanu. Zitanu byose. Sawa, iya gatandatu mu mugongo, kubera mu mugongo afite zibiri, ni indwi. Ushobora ko izindi ziri ahantu nyene hataboneka. Kabisa. Ahinyegeje udashobora kubona wewe. Kubera iki je ntuzibona? Oya, bibaye ngombwa nawe urashobora kuhabona wazirihiye. Wazirihiye urahabona. Inde kuzirihira? Erega n'ubundi urinda kuzirihira. Anye vraiment nakabonisi nyene naguhaye. Ni promotion. Eh. Wantu urandodesheje. Yego. Kugira ndazibone je ngenda. Kamwe ndagu ah. Kugira ndazibone. Kugira uzibona yaje turabivugana, turabizi. Reka ngo ahantu baca babyumva byo two turaganira ngo ibyajewe nawe. Kabisa, yeah. Dushaka rero n'umunsi udusangize akazi ukora ka misi yose, kama ni kuuza vitu, kama ni kugurisha, uburanguzi, nyambo umushoramari, abantu bivugire hano kugira tubimenye. Jewe nta nakubwiye kuva ntangura, nababwiye ko atakazi mfise. Nyene gusa je ngo utakase nyene, bien sûr uratakase vyatari. Ushoboye kutubwira ikintu kiguha amafaranga? None ukizi rega umuntu atagase nyene nta birenze, ucumva nawe. Suggest ushobora kubibwira ikintu Ata kazi bakambwiye. mfise nkora, uca wumva hariho akandi kazi mba mfise kari ku ruhande utoshobora kumenya, ariko n'umunsi ndakababwira, nubwira ikibazo. Niba atari banga. Ntabwo je simbika ibanga, kuko n'akabati amasahani karayamena iyo karambiwe. Akikarambika kamena amasaha. Yego. Ah, ukora iki tutara? Jewe co nkora kinyingiriza amafaranga, bari gushimye kuhimbaza. Kubera je mbona uryoshe tutawoni utubazo menshi, uratagase, ewana vyatari, imishatsi myiza, look ya bien. Akuntwenga. Ma tatouage mengi, ewana je mbona ibintu byose ari good. Shingiri hamwe rero kumenya ikintu wo gukora gituma utakata nkuko. Je numva umengo ntaco nkora nyene, ndi umuntu we ibereye aho. Kabisa, yes, ariko dushaka kumenya ahantu ukura ibintu bituma uryoha. Kamanze nda Undabire. Fatiye bito. Ewana ndabira nakosa kabisa. Nk'ubu oh, donc ushobora kugenda kugura nk'ikintu, ko ndabona dijambo rero amafaranga menshi, by the way. Avuga ati aya mafaranga wayakuye he? Bameze gute? Amafaranga, urazi ko umuntu ashobora kugira abagenzi kandi ukagira umugenzi wo ku mutima agukunda. Ushobora gushishwa n'ikibazo basi c'amahera kanaka, ukabimubwira akayaguhereza. Mbere uwo mugenzi uzogira bamubwira ati, mbere umugenzi ushobora kubwira ati yuko ufite ikibazo c'20,000 canke 50 nayaguhe, uwo mukure mu bagenzi, uko abo bafumba imyotsi, ko nobivuga. Abagenzi bafumba imyotsi. Oya, abo twarabarenganye. Urumva rero jewe mu ntego rero by'umugenzi tisha kugurana amahera, ushobora kuyangurana bivanye mu byo duhuriramo, akabona ati sisi kajya kanajyamo karinjiza. Okay, kuri je ku ruhande rwanjye, nk'ubu je ndakugurana amafaranga, uyansubiza? Uyangurana sha bivana n'ayo ariyo, kandi tutandikiraniye, sinumva ko ushobora kuyagusubiza. Kubera? Tutandikiraniye. Turi ndakubura indyarya kabisa. Biragoye. Umuntu nawe mwandikiraniye, urumva uwo muntu bihakanye. Acha bongo. Eh. Je ndashobora kuyihakana nyene, gusa nyene amahera nyene je ndayaronka, kandi menshi. Menshi. Uno munsi ndumva ndaronka umucoro ukwiye kwe. Ntugire ikibazo. So no munsi nta na taxi kwe. Wahora ugenda n'amaguru? Ana bisi. Bisi ziraboneka. Ndagerageza nyine nkayitegura kuva mu gatondo kugeza saa 5. Yes, barusha, sinavuga ko ari ku ruhaho, ubwo sinzi. Ah, mu ubwo buryo bwo kurondera amafaranga biba bimeze gute? Je sinzi ingene nokuganiriza. Oya, try, gerageza nareba. Bavuga ngo je gusa amahera menshi ndayakora mu bantu b'abatipe. Abatipe? Ubu nyene mutipe muhembora bagaca ahita gucorera? Oya. Cambere umuntu kugira arinde agucorera, je sinoguha amahera cambere ntakuzi, nawe ndazi nayo umutanze mbonye mibara bangu amahera y'ubu ko asamako. Banza kuyabirira iyashu. Kindi. None we katakiye dukora? Bizi gute katakiye nkora? Urayabirira ijashwe. Aha amba nabizi yashu. Azongo, ah, biba bimeze gute kwanza, ubibiri yaso mu kiyede? Biragoye, biragoye. Erega ikiyede si cya kindi cyo guterura amabuye cyangwa cyo guterura ngo imisenyi, nimba ari imisenyi. Imisenyi. Ni imicanga. Oya, cyangwa guterura ngo umuhereze amazi, isima. Kariya ko n'akazi gasanzwe, hariho akandi kazi muta kadahomba, gahombye nawe ngira ngo mwashwanye n'uwo muntu, sinzi. Niho kaguha amafaranga? Abatagushe, yego. Kayaguha gute naho kazi kadahomba? Akozi. Oya. Aba yatakubitse. Je ndacara ubwana, nta bintu byinshi ndare. Ati ngo umwana sha, nk'ubu n'uburi ngaya buri umwana uba uri kwa mama ariko arakonsa, umwana ari kwa nyina. Oya, je nyene si ndacara akagabo kari aho ngaho nyene. Akagabo urikengera. Eh, bien sûr. Sawa, wambajije ati amahera ndayakura. Jewe nyene kubera ata kazi mfise, ndashobora kugenda miyobora kwa kwera n'ijambo ry'Imana rivuga twame twiteguye ko ntituzi umunsi n'isaha. Iwa. Ndashobora kugenda ngaha mw'ibarabara nasamye, ntazi niyo ngiye. Urumva? Hama? Nasamye nazi niyo ngiye. Kabisa. Haza mbona nk'imodoka irahagaze. Sinarinda nayiteze. Sisahagarara kubera abakobwa ba kino gihe turigarisha, ukabanza ukaguma ubandanya. Kabisa. Ku mutima ukaguma ubwaho niyo mpamagara niyo guma nkurikira. Urumva, ukabanza ukarya imigagara. Gagahara. Ariko aguhamagaye kabiri, Cukata. uvuga ati: "Sije mbonye urampamagaye rigira kabiri." Kabisa. Cukata. Ugacukata. Ca mbere aca kubaza: "Ni sawa, ni sawa, ubahe?" Kambwira ati: "Mbana akora iki, nta na kimwe." Ati: "None uwo gusaba wo muha tobora iki, no muha iki?" Yego. Ti: "None ntukuze, uri umwana?" Ti: "Oya, ura nawe nturi umwana, warinze umpagarika, nta mwana arimwo ngaha, vuga ntacyo utinya." Ati: "Je nshaka ko turyamana." Kabisa. Urumva haba abavuze nyine atomoye, napana kurinda kubicisha kure ngo nini na nini, ah ah. Mva yatoboye. Shaka ko muryamana. Kandi vraiment ndafise imitahe, sindi muri ba bahungu bimbwa cyangwa sindi muri ba bagabo bimbwa. Tije nyene tuvare ko nta by'urukundo, apana umuhungu azaza gusaba ikintu. Shaka ndanahanure n'abakobwa bagenzi banje. Hari umuhungu aza akubwira ngo: "Ndagukunda," ibiki n'ibiki. Uwo onyoze ashize unusenga kuvera mu maso ati: "Gute?" Aragukunda, afise ico agushakako. Kabisa. Niyaba agukunda, uwo muhungu muze guma muhurira inyuma y'urupangu gusa. Y'urupangu. Bye, narakwereka. Bamusesa ibisosi vy'ingurube. Narakwerekana iwabo, nawe nuramushikana iwanyu bamubone. Ntakubwira honyine mukundanye n'umuhungu, ntakubwire rero akajambo ati: "Chéri, nkenere uzonjana iwanyu bambone." Uca ushaka kuva inyuma. Uwo nyazo bari gutakariza umwanya ati: "Gute?" Ubu abahungu ba kino gihe basigaye bakoresha système, ati kubera babona bakenye ga hari abahungu ngaho hanze bakenye. Acha bongo. Twe bashonje, ukabona gusa wowe uri umukobwa ugahabuka, aramota yisize bisigazwe parfum z'amayiti, ngo aramota, we nawe ushoboka ndagiye mbe nawe n'umuhungu, mwawe n'umuhungu. Jewe cya mbere utanyeretse ku mufuko. Umuhungu ubona ko ari mwiza kweretse amafaranga afise mu mufuko. Vya vrai. Yego. Uravye. Niba mubona ku maso, amaso arahenda abagenzi. Noje Jewe ngasi mbere ni mwiza. Kuba mwiza ntabonye umufuko wawe, icyo ni ibintu je sindaba ubwiza ntibyaho, ubwiza n'umufuko. Kabisa. Jewe rero urumva, jewe mbere sinumva ko uri umuhungu twovugana amajambo menshi, narabona yuko amaze no kunyereka basi nka porte-monnaie irimwo nk'iza 10 10. Azinga. Nka zingahe agiye burya porte-monnaie yuzuye aba arimo amahera angahe? Basi izo fuma ari nka zitanu, ambwira ati aha naho duhura n'abapolisi amucumita 10. Umupolisi aca turekura atakarangamuntu ufise. No muzojana n'umuhungu baragufasha atakarangamuntu ufise. Aratanguye yumva ngo je ngo twari tuvuye aha, atanguye no kukwihakana. Uyo arashonje. Uwo muhungu. Urumva arashonje. Je ca mbere co curi umuhungu ndashaka sinumva ko twosohokana nanje nafise amahera ku mufuko. Ya réserve. Kubera arashobora kukugaye ukamengo yagusororeye karakugagarako. Jewe nca ndakubwira ati nabonye umengo wanabitebeje, ndabwira ati banze bakumpera imwe. Uwo muhungu agaba mutamwomoye. Tubanze bagutema imwe kugira ngo tubanze dukure tureke Tuyage. kuba twicisha inyota, kugira nanjye banze bampe imwe kugira tuganire twumvikana. Hama wewe niwabona ko nakugaye, kubera ngaho uca ubona ati umukobwa yamaze kungaya, Kabisa. Uca uvuga ati: "Reka nanje ngure kugira ndamwereke ko nari umva ntari muri ba bahungu bimbwa." Erega abahungu bimbwa babaho. Nyene abahungu bimbwa bameze gute Bivuga abahungu? ngo urabizi. Nta muhungu arasohoka umukobwa atari ikingorongoro afise. C'est vrai. Wewe ugakomanda ibyo ushaka, wanikiye amenyo ngo: "Ndi kumwe n'umubosi." Imodoka niyo yatiye. Sinzi ko yoba ariyo yivye iwabo, yivye contact papa wiwe. Aciye aza kuguhenda ngo: "Ibi byose mfise ni ivy'iwanje." We nawe uraho urasharamye n'ukuntu asohoka, nimba aca hejuru hejuru kuri clôture muri kumwe mu kabari, uza kumenya niyo yaciye. Oya, naho uza kumenya. Abo rero ni babahungu bimbwa. Biramaze kuba. Jewe Umutipe aragucika nyene. vyomba ko nkagenda ntagusata no kurondera. Umusatura. Mana, sinumva yuko jewe wosohokana mariri ukankora muhira ugacungira ibintu nk'ivyo. Ica mbere ni uko twoba duhuye uwo munsi, naho twaba duhuye uyu munsi nyene. Ikidahura n'imisozi abantu bo barahurana. Urumva noshobora kukurondera ungira ivyo noyari, ariko nokurondera vya bindi. Rero namabwira abakobwa bagenzi banje, ntuze ugende mu kabare witeze ngo ujye muhungu ngo ni umubosi. Ego, arashobora kuba ari umubosi, ariko kugira kwiyemereye ko yabuze n'umunsi akavuga ati: "Reka ndamuhamagare", kugira aca gukorera ububwa nk'ubwo. Urumva rero jewe, urumva dusubire kuri rya muntu. Y'ukuntu umuntu ashobora kumuhamagara ari mu modoka. Ati: "Vraiment sister, wambaye neza." Jewe mu buzima sinzi kwambara impuzu ndende. Aha nambaye ngo ntuzenye ndende. Wambaye ndende. Aho mengo ngiye gusenga. Cameraman aza kugerageza kumutwereka neza izo ndende yambaye. Rero ko ari ndende. Je ntavyo mbona. Ngufi nemera muga ati ni ngufi ibigera ino aha, mbavuga ati: "Yego, nemeje." Nemeje. Ya, biba bimeze gute rero mu gihe umuntu aguhamagaye? Umva, umuntu aguhamagaye, urumva na wewe nabaguhamagaye kugira mu musenge. Oya. Abaguhamagaye kugira Aguhamagaye mugiranire ikiganiro, ati: "Sis", urumva jya urinze umpamagara ariko ndigirana wari uzi, kuko abakobwa turashobora kugenda umengo twarasaze mu mitwe, mvudutse mu nzu nambara neza fye, kuko ntituzi iyo bizanana. Wumva uva muhira utazi niyo ugiye. Ewana, je ndabwikuramwo nyene. Bavyita gute, guparika? Urumva ndabwikuramwo nkabyuka mu nzu ngenda. Gati hey, harya uba uriko wigisha n'ubundi munsi nibagenda mu rugo rwawe, kugira umwana naguma kuraba arira ata mahera ufise, uca kugenda tangiye kurondera ubuzima, sinzi iyo kintu uri mugacura namwe. Ya mafaranga rero muca muyaronka gute? Witwa nde? Arakubaje: "Witwa nde?" Nuku nari nkeneye turyamane. Umva neza kubwira turyamane, umva nawe ntuburi naba ntuburi uri wa muntu ngo mukujye n'umuhungu dukundanye. Je sinumva ko tworyamana atamaye amahera, ico ukunda. Muje mukundanye hagira musaba amafaranga. Kugira aho nyene wumva umuhe, haba hari ikintu yakumariye. Ngo murakundanye, ni mumaranye ukwezi abiri, ngo she ndashaka, ushaka iki? Urumva ushaka iki? Cumusaba ivyunguka. Ati urafise ivyunguka agira tuyage. Terega nimba mbona ndagusohokana, nambwira ati: "Wowe uransohokana." Je chéri wanje asohokanye n'umunsi akamara indwi asohokana nanjye, ndamusohokana. Nkamwereka ko nanjye atagendanye n'imbwa, imbwa y'akazi y'umukobwa. Ndamwereka ko rero je ndamusohokanye, nca ndamurenga, nca ndamwereka ko ndamurenze. Ambwira baguha icyo ushaka ndariha. Nca ndamubaza, arinze umva arinze ambwira tubikora ata mahera ambaye. Nca ndamubaza: "No chéri, ndakubaza, arya mahera mbona nzana n'amayubano, wibaza yuko mba ndayatoye mu yarara eh tiye kugira nipe nikupatie na mie?" Donado. Yego, tuvane ko utazondondera. Chéri wanje nawe urumva ari nzama turayasangira, ari nza yawe. Wa mukongera mukayasangira. Kigoroba ndamuhamagara si vipi, urihe? Nturihe handi twama duhurira. Ya, mbega amafaranga asira atoshobora kurya abangana gute? Nashobora kurya, je ngira ngo je uri nk'umuhungu nzaniye ngo mfise 30, ngo turashobora kugenda araho. Siniva ukuntu nokubwira. Ubu ushize muri bwa bukobwa mwe buciriritse. Buba bagira gute, ushaka kumurya umuhaye baju ati: "Ndakugurire baju." Ega yako nawe nyene, ega je sinumva ko umukobwa bashaka kumurira baju, inzoga gusa, ngo nanje haraza ndayimugure ndamurya. None twebwe harya urya umukobwa. Mana, niyo bayanyizaniye jewe basi mvuga yuko urumva nka 30 mille je sinona ash. Ewana, ni worya. Sinona yakorako. Ariko ngo uzanye 200 000, urumva ko ubura umuntu w'umugabo ahagaze neza. Kwanza. Ewana. Kubera 30 000, 30 000 yoyo nanje ndashobora kuyarya atacu nakoze. Ari umuntu gusa ambwiye ati: "Turanda guha agafanta." Ubu ngira nta n'umuntu agitanga ifanta ya 30 000. Gusa biba bivana n'abagenzi mujana. Rega ujana n'ubugenzi buciriritse, nawe uraca. Nawe uba uciriritse. Amafaranga menshi Asira amaze guhabwa, menshi ya mbere avuga ati: "Uyu munsi nahabwa amafaranga no ku yarangahe?" Jewe ayo nahawe? Menshi. Ehehe, numva uri kunjyana ahandi hantu wewe, ndumva turakorana. Urumva gusa nyine sinabivuga. Ari ako gace avuga ngo urya mukobwa yashatse kwiyemera. Jewe amahera gati ngo nara basi avuga ati ni menshi nyene, uwo muntu nanabonye ngaha anya avuga ati 500,000, ati gute? Mu diaspora. Hagiye utemberera ahantu, niyo mpamvu nama nababwiye utembereye ahantu hagayitse nta bantu uzoronka. Kabisa. Je nimora ndabiye nk'ubu ngumye mu Busoro, je sinibaza ko mu Busoro hariyo abahungu nyene Bafise amafaranga. Barekura ayo mahera basi yo guhana 20 canke 15,000, abanza kukubaza ko hari igitoki wateye kugira aguhe ayo mahera. Urumva ingene vyagenze kugira ngo ayo mahera? Jardin public urahazi? Ndahazi. Nagiye nyene ngiye muri sport, camura nyene n'uru sugar daddy rufise amahera, nawe nasabye make, rufise amahera. Uruzehe. Ewana. Oui. Rwasatuye. Kabisa. Je muri uwo mwanya sindaba ngo urashaje iki n'iki, no. Ha? Je na tonton wanje ambwiye tubikore twabikora, afise amahera. C'est vrai. None vyo kwanga kiretse na tonton n'uyundi. Guys, ndagize ubwoba kabisa. Urajugumira. Ndajugumiye. Urumva ca ndashika nyene ndakora siporo, nkora siporo nyene. Mbere uwo munsi nta déplacement nari mfise, yari yamperanye. Urumva nyene wa muntu nyene kujya mwiruka, ca muntu umuntu anyomye inyuma ati mana yanje. Kabisa. Acambwira ngene tuganire, ni sawa ni sawa, meze neza, yego, ati ndagukeneye duhejeje siporo. Ngati jewe nyene ranzi oya sindakuzi, ariko yavuga Igiswahili, sindakuzi ariko turashobora kuyaga. Cambwira ati okay, nta kibazo, caguma nkora siporo. Kabisa. Haheze nkikira ikintu c'isa nabonye agaruka kuntora, aca njana kuri Café Go. Café Go kuma. Je mwana w'abakobwa mbona aguze icayi akayi ngira sinumva kangana uko, ndamubaza ico cayi kiguza nga, mbona arishe 15,000 atari umukate urimo. Ati umuntu arayafise. Ati icayi kiguza nga yafu muyama agenda guteka icayi muhira ca mukaru, ngo ya ngo basi ngo mbona ko ari amafaranga make, ngo ni ubufaranga mushenzi ubu. Ambwira turaganira mwaya muri, ambwira ati renkene kugira ngo jewe sinaguhamagaye sindi musaza wawe. Kabisa. Urumva kandi sindi na papa wawe, sindi n'uwo muri famille wanyu abikeneye arabikubwira. Je nagushimye vraiment, sinagushimye, sinkeneye urukundo, nkeneye turyamane. Ah, ni kuryamane. Baza yenigirisha yuko ndakera ndati Atari ivyo bintu vraiment ya si vraiment, kandi umbabarire uransitaje. Aca mbwira ndagutsitaje, mufise imyaka ingana? Mbwira ati je imyaka mfise, je sifise myinshi, mfise imyaka 18. Ngo uracari umwana kabisa, ngo ariko ngo nuri umwana byatari, erega twarumvikanye. Kabisa. Aca mbwira ndaguha ngaya, mbwira ati muri kugira ndamwikure reka mvuge ayo mahera. Aca mvuga ati nkeneye 500,000. Oya ngo ni ari gutuma upanika usuha umutwe. Kabisa. Ndambwira ati nayo nyene una kibazo, mbwira ati mbe ndamufatire ku kindi giki tumuzehe w'abandi, ariko ntaco bitwaye. Banza amastori yuko je vraiment nawe sinumvira ko twogenda, ukeneye ko no kujana iwanje noba ndakugayishije kandi akwereka ndakujana. Kabisa. Genda nyene muri hoteli. Byumvise. Turaryoherwa, aramaye amafaranga, avuga ati gusa ku mutima araguma avuga ati uyu mzee atanikwepa. He, ariko aravuga ati mutama funguruzo ndarubitse yataha ibiba byose tuva aha tuhejeje, twarahejeje, mbona amaye amahera kandi acongera ndira na taxi. Urumva aca ndihira taxi. Amaze kundihira taxi nyene kati umuntu Yarafise kabisa. Acambwira ati niwashaka niwumva yuko waryohewe uzi undondere ntugire ikibazo, jewe amahera mfise. None gusa acambwira abakobwa mwitesha imigisha, ati jewe nk'ubu ndashobora kugenda hanze ugasanga ndakubwiye ati nawe ndakora iyo yagiye ku buryo. Wanryoheye. Ndakubwira, hari uwundi muntu nawe rega, umuntu aguhaye amahera niba bihereye aho. Aragaruka. None nimba erega keya ziratandukana. Wowe rero. Wotaryohereje umuntu yogaruka gute? Jewe ndaguha keya ukibagira niyo taha, kibagira ko bafise madami canke n'abandi n'abandi n'abana. Abana nabo nzaniye z'abana, ndabwira ati: "Reka shushu, tuzovyara abandi." Wanigeza mbari wala. Tuzovyara abandi aho uri nzuma aya mahera ntabyo byo kuvyara, ivyo vyandi byo kuvyara abandi sije cihagarara. Tugaruka ijaho, urumva cyane y'amahera ndayaronka biciye muri ubwo buryo. Sindi muri wa mukobwa ngo agenda ngo kwihagarika mu bubare, ngo ari ahantu numva ngo inda ya mama zihagarara, nimba ari mu bwiza ngo escotise, ariko aridandaza yahagaze ari kuri wambonye bamubone. Oya, jo nkeneye kuko je nyene. Telefone. Urantelefone. Kabisa. Ukambwira ati: "Ndashaka kukuronka." Ati: "Nta kibazo." Tije gusa umpamagara ivyunguka bitunguka, ntusubire no kumpamagara. Urumva nuko rero je nyene bimeze nuko. Mbega abantu benshi abakwitura, ndavuga ku kigero c'abasore n'abatama, nta bana bahora baza? Abaye? Umwana nyene akavuga ati, umwana wa 18 avuga ati: "Ewana, jewe nkeneye gukubita wallahi." Oya, nta mwana na wewe je ubona je ko nojana n'abana. Niwomuha? Je mbere ncenda kubaza, abona ko je nojana n'umwana afite imyaka 20 canke ngo rampenda? Ayo mahera aba yayakuye? Oya, ashobora kunyene kuyatsitara ahantu nyene akaza. Ayatsita ayo yaba ari ayo yivye. Je nayo singe amahera y'ivyibano. No ayo mahera y'ubusuma, nyina aramuvumye erega, bamuvuma ukurikirana aya mahera. Mbega igitigiri kinini c'abo wakira n'abasore canke n'abatama? Je ni ibisugar daddy. Ivyo. Ivyo bifise amahera. Abasore bo bumva batangiye kubwira nimba yakuguriye inyama, ayibara muri vya bindi vyose muza kuvuganiramo, ngo harya turavugana ngo nkayikuramo. Je rero shimare nakugaye twavuganye n'amahera twapatanye vyahetse kugira wana yamaye, kugira ari umuntu yigeze gusohokana turapatana amahera arayama, acambwira ati: "Kugira ngo vyorohe reka ndayaguha urayafata." Kugira ngo nze kumukwepa nandondera, nambwiye nibaguha inzoga zibiri muri aya nyene umpaye ubu urinywera. Nayankubise sindamugure za nzoga, arambwira ati: "Sorry gato, barampamagaye kuri telefone." Ijisho ryabaye iki? Icuranyerera. Ampamagaye: "Allo, nta nzoga nakuguriye harya byaheranye." None wari watinye cyane? Sinari natinye, nabonye umengo ni umuntu w'imbwa muri ba bahungu nakubwira. Je rega naho bampaye amahera mbona utasuku ufise ntushaka kuje. Na suku yaravise. Na suku. Rega none nagira mwewe uri mu kazi nyine amafaranga n'amafaranga. Aha turi mu kazi, none erega akazi karasanzwe, kaya kazi ushobora kuza umuhungu anuka amayasho yo jewe nyene ngahuje. Ya, uramaze gukorana n'umutama kandi uramaze gukorana n'umusore, différence iba imeze gute? Ndakora cyane ninde? Wana Erega abahungu ba kino gihe nta nguvu bafise. Ibintu vy'ibiprojet biraho vyasamye ni vya bintu. Nibi projet. Ndabivuge gute? Bimwe bibi vyamenyereye arahejeje gufungura. Burya abahungu ba kera ngo barakora. Umuhungu wa kino gihe ahejeje gufungura isahani ataho, arindiriye yuko ngo umukozi arayikuraho. Urumva je n'umugabo wanje, jewe cyo ndakubwire, tuzobaho nk'abasirikare. Nzomubwira ati: "Uhejeje kurya isahani uca uyoza." Kuko umfasha akazi n'ubundi gihe wavuga yuko imbere y'ishengero wavuze ko tuzofashanya, rero n'ubu bitaye harya harya uwe n'umugore w'agasheshe biragukurikirana no mu rugo. Urumva umuhungu aza kwama aryamye, urumva akamugazwa ngo ngiye muri gin tonic gusa. Terura kugira ngo gutera kugira barya abahungu rero ntuzokangwe ngo babana n'abahungu b'amabogare. Ah, barya nabi. Acha ogo. Abahungu ubwo bameze uko, barya baba barongojwe n'ivyuma, urumva siporo nyinshi. Wowe uca uvuga ati: "Nahuye ni bogare." Naweza. Barya ntaco bashoboye. Vya vrai bemeze gute? Oh. Burya wenyene ngira n'agakuka kamwe n'agashikana. Acha. Aba yamaze guhema Gwema giri muri sport. Uri guhema nanjye ntarahema. Mbese wabaye gute? Guhema nanjye ntarahema. Abo rero je simabugwa n'amabogare ngo uri umuhungu ngo jeze umwange ngo ufise ukuboko. Oya, amaboko akunda guhenda abakobwa b'ibirofa. Kabisa, bisigura yuko rero abatama bakubita sana. Ehe wana. Abaje. Iyo uhuye n'umutama imereye neza, ewana, erega aragukorera umuti gushika naho. Umutama. Ewana, apana, sinavuze ko basi dufate umugunu w'umugabo, pana je abasore, oya, oya, abasore nta bintu. Bagifite souffle kamera. Urumva, umutama basi umu sugar daddy, umu sugar daddy agukorera umuti, sha simba ko soko imvura bwa bw'ubuhungu nashobora akiri umusore cumubwira asumbiriza. Ariko nje ndimo ya mahera wari umpa, tubanze tuyareke tumere nk'uwagize uko. Ariko nje ndimwo, hari ibintu ndagwaye kwa muganga, rero barambujije kuza ndakora ivyo bintu tisheru, ube wihanganye gato, n'ubundi ndi uwawe, ndi uwawe. Apfa gukura ukuguru nambwiye ko ndi uwawe, nawe yosanga ndi mu kabari ndi kumwe n'umuntu w'umugabo, ndabwira ndi mu vyunguka, sinkeneye kuza kumvugisha. Ndi mu vyunguka kuko narya n'ubu uzi iyo yavuye. Ari umuhungu ngo mushaka gushwana ngo ndaguhevye kuko ngo nakubonanye uri kumwe n'urya muntu ngo akuze kurya ngo na so wawe, barya bangana na papa, barya nyene nibo mba nishakira jewe. Jewe nyene bibaye ngombwa, je sinumva, je mama narigeze kumubwira ijambo: mwegere muzi abagabo ba kino gihe nabo muzi abagabo barazimvye. Barazimvye. We papa ni wa mwasamako, jewe ndi tayari nguma ndize harya mutwanye ngo bavuge ati ahubwo rero Mena n'amaso. Nimubandanye ibirungo. Shiramwo ibirungo. Timushiremo ibirungo, asha ndamugupapura harya ukumbura ugume kurya musaza wa papa wanje, ni umusore nashaje, nivyontera isoni kumusohokana mu kabare. Cambwiye ngo dusohoke. Mana ya. Turagenda. Yo, ikiganiro ndagiheba. Ufashwe n'ibiki? Nagize ubwoba, nagize ubwoba. Urumva, je papa ambwiye dusohokane sinokwanga ya. Mbega hari ibintu je muranumva, mbega umuntu agushimisha aho afise anakonda nkubwa na ndogo, ayiwa ndefu na ayiwa na mifupi na zifupi sana, we ufiringizi? Yo man, siyambwiye jambo. Oya, waryumvise? Naryo. Waryumvise. Numvise, risubiremo mbega. Urumva? Wakume ngo urivuze umengo uriko uratinya. Oya, sininya. Uriko Kameme ndakuze, okay, ati hari abantu abantu ibintu abakunzi bacu bumviriza. Hari abantu bafise anakonda zirefu sana, zinini zikwiye, n'abandi bafise duto duto, n'abandi bafise ndende zijibushe. Uyu uvuga ati yewe yiranyuze kabisa, uyu muntu ndashobora kumuha na promotion mu nyuma akaza nkamuha for free, nkamuha kubusa. Je natwo najya cya mbere n'abahungu bagufi, ati ngorane ni iyawe. Umva, umuhungu ari mugufi nawe uca wumva nta birenze vyiwe. Oya. Oya. Abo bahungu bagufi nibo bafise anakonda ndende. Ah, ni bake kwijana, ahubwo uwo niwamundonkera uzoca unterefone. Afise anakonda ndende. Ndamugutuma. Uzomuha for free. Ewana, mbere nsunamuha bonus. Uwo niwamuronka umuhungu bagufi, niwamuronka uzoca umunzanira ndamwihere akabonisi iryohererwe by'ubuntu. Kubera abo ndazi ko bataba ntabwo bahari. We rero iyi kunyuraniye mwizo. Ewa. Ndiri. Bana, ndavuze ubushirasoni kwera, abakozi ba TV mumbabare, ndazi ko mwaba muntuka ngo ndishirasoni, nukuri kiba bibaye ngombwa nyine, bibaye ngombwa tu nyene ni ukugira nyine tuyage n'umusiyera wacu. Umuntu wenze. Nk'abantu wumva tuba dukora muri ako kazi, mbere nk'ubu ko umuntu muba muhuye uca umwambura, uca umwambura kugira ngo banze umurabe. Ya muga mushitse muri gahunda uraraba ati ko wana bimeze gute. Bimeze gute? Noneho ubonyeye uca uwanka, niwo kwanga. Wowe rero uba ukunda nyene. Ewana, je ndacanga kinure na kirundo. Ese ndapokeranya. Wowe rero ukiri faranga. Je mana ufisa naha haha. Ewana. Nawe shaka ndagushire aha mu bébé, ndakubembereze, ndakukonse zose, ndabigukorera wowe abahera. Abantu bakuru baronka hayo. Kubera iki? Iyo batabishatse erega hariho nkuba atigeze yonka. Yashutse atageze. Baba ngo nk'abarya banavukira ku mezi 6 urya ntaba yaronse. Baba bamushize muri couveuse. Urya kure atigeze abona nibere. Niyo mpamvu rero ari nzakubona bihagaze. Gati ndakuronse. Uca mubaha service. Tumukorera umuti fast bidagoranye. C'est vrai. Ako kazi kumengo karagoye si. Kagoye gute? Nizihe ntambamyi muhora nazo muri ako kazi? Bino kavuga ati iki kintu kabisa ndamaze guhura mu kibazo iki. Je nkunda guhura n'intambamyi zo gushwana n'abantu b'abagore ku bagabo b'abandi. Ugasanga umugore araje yametse amababa umugabo wanje iki niki, nimba umugabo utazi kumuha care ewana umugabo azoshika asanga umunwa wawe rehuriye hariya yabwira sheri ngo nibiki ariko ahuye na jewe shushu be ati wibe urumva aho kacike mutera kwibagira wa mugore wiwe avuga ati ahubwo kiya kigore niko rakimvire mu nzu ndakwinjitse. Urumva uwo mugore ashitse na hake umugabo wiwe, umugabo arakubwiye mu muryamye sheri hindukira na mwanya afise muri kuri WhatsApp. Hage WhatsApp zituma abantu jere mafata WhatsApp nigera nonga. Ndayitunze naho ifu. Ugukeneye awanashira kwa mayinite. Emwe nubundi rega twege dukoresha ubutelefone bwa matushe. Nitwusanga dufise amahera ati gute guma naguza mayinite. Ariko wowe ngo WhatsApp uguza amamega y'ukwezi. Y'ukwezi. Oyo ubu nta y'ukwezi bakigura yarazimvye ubu bigurira y'umunsi. Y'umunsi 1100 1100. Nivyo je navyo nzi ko atama WhatsApp nkoresha. Yumva. Kaza wumva ngo jewe nkeneye ikintu kimbwira utarinze urarungika voice ati mbega yari kumwe nabande ugira avuga ikintu. Telefona direct numva ikiri ku mutima. Urumva rero je nkunze guhura n'ivyo bibazo byabo bagore bakakuvuru. Gusa je cyo mbona aba bagore nta ndero baba bafise. Kabisa. Butoshaka kuza gutera je wasize umugabo mu nzu cyane n'umugabo wanje. Reka ndamutwike kazo kwibagira azogenda gusinyura muri commune yandike jewe. Kubera iki? Hari ikintu yabonye kuri jewe. Kabisa. Hari ikintu yabonye kuri jewe. Ya nta muntu murakora birangira atakurisha amafaranga. Mana. Reka nimeshire muri Imana. Ati ngoti nyene umuntu ukamuha kuri gahunda nyene ukamuryosha mukaryoherwa mugabo nyamuha ku buntu. Basi twavuganye amafaranga. Ntakuriye. Haha, uwo muntu ntaranabaho. Sinzi okay. Reka shake ndamuvuge. Harigeze kuba je gusa sinzi nari mu gatego. Harigeze kuba umuntu yari ngo yari mu diaspora. Niba ba diaspora nyene b'inzara bo mu Rwanda muri Kongo. Sinzi yaraje azanana. Arambwira nyereje kwera bamaze kubimbwira hasigaye kwezi kwaza. Yati vraiment mu diaspora afise amahera ozumwekea nawe azo urumva azoguha ico ukwiriye. Kabisa. Umva mu diaspora nawe umwana w'umukobwa uvuga ati hewe you have not. Dora. Je nagiye nyene ico gihe. Je nyene kubera nyene nkuko woshobora kubwira ati erega n'abakobwa barara komisiyoneri barondera abakobwa. Acha bo. Pana amazu gusa. Arara barondera abakobwa. Navyo narize. Kavuga ati shaka umukobwa nyene ari sexy. Umukobwa ayo ujanye n'ahantu bagwa bose bagwa bamuravye ati mukobwa jonyere je ahantu nkunda gusohokera. Umuntu gusa mbonye kuri aya matatuaje wanje yifuza yuko n'izindi ziri ahinyegeje yifuza kuzibona. Azibone kabisa. Urumva. Rero ico gihe jewe nyene umuntu amaze kwimbwira mbwira ati vraiment afise amahera. Kumbe sinamenya kurya muhungu bamaze kumuha amahera ati uramuhuye umukobwa kugira jewe nzoze. Urumva. Ewana nzoza nkora umuti kabisa. Gusa ivyo nyene nagiye kubimenya inyuma byaranarenganye yaranasubiye niyaje. Singiye gasha. Umukobwa diaspora nari twagira gure injabuka. Yanguriye yahourt. Yahourt. N'ibitumbura vya 5. Acha. Ibitumbura kabe. Ewana vya 5 aranje no kwigurira ibitumbura sino kwigurira urumva ibitumbura vy'amajana 5. Je nyene mbwa ati ndaguma mbwira wa muhungu kumbe wa muhungu baramuhereye inoti yaraziriye. Yariye komisiyoneri yarariye amahera. Agongera ngo nugira ikibazo wewe genda umweke yaraza kuguha. Amahera tuzoyagweje mu gitondo. Okay, je nanje ndagenda aho. Amaguru ndamanika nkuko bisanzwe biri. Ofisa ba diaspora. Buce. Baraduherekeje ngo bavuga ati nkeneye amafaranga. Kabisa. Kamaze ndamurabira iyo ari hose yubahwe. Murabire. Urumva, nkeneye amafaranga. Nabonye yinamura ku murongo, narahengeze mw'ijoro. Yari yakoresheje vyatanu. Nta vyatarega, nahajya uraruha. Nabonye yinamura kuri ayo 5000. 5000? Niryo rya mbere. Wakoreye amafaranga make. 5000, vraiment naragayitse. Sasa nashatse kumubaza ko hari imibare, ashaka kumubaza ati none aya mahera nayiki uyampaye, ndayagure vya bitumbura, ngere kuriha vya bitumbura, agure ivyo bintu birandakauka kwa nyene. Nari kumwe n'umugenzi wanje, ambwira ati tugende. Turagenda nyene, ndamwikawusha nyene na wa muhungu umwe yarya komisiyo. Ndamubaje kuri telefone, acambwira ngo bana, ngo je ngo burya muntu n'umubono, ngo nimba ataguje nzi ko mwavuganye yaguye amahera. Vya vrai? Nta kuntu nobahamagara mwese nkababariza hamwe yuko je noba ndi igipopi co gukinisha, ukamamagarira 5000, jewe nkora aba diaspora, sindabonye umu diaspora wimbwa. Uwo onye nzomuvuga aho ari hose, vraiment azogire n'iherezo ribi. Numva yuko ivyo yangiriye n'abana biwiwe baze babibagirire. Vyarangiye gute ko mu diaspora ni washwanye ko nzi mu kazi? Jewe sinashwanye, ko ari kumwe n'umugenzi wanje nyene, aracambwira ngo sisi bicirize agati, rekana nawe. Kubera ari ubundi je nari mvuye hanja mu bindi vyunguka, sire gushwanira uburofa nk'ubwo. Je nabonye kumengo ahubwo naciye ndamwereka ko jewe nkuze kumusumba, ahubwo ndanamurenze. Turahamagara wa muhungu, yatwicara ahantu, ndamusororera muri ya 5000. Ndayamuha, ambwira ati rero je nashaka kubwira yuko ibyawe byose nabimenye. 5000 unywa inzoga zibiri. Ndacakugurira izo zibiri, ntizirakwira, ndacakugurira kubera nshatse ndakwereke ko je ntari imbwakazi, ndi umukobwa ahagaze neza. Afise amafaranga. Ko yuko narya amaheri mwayariye, wayariye wowe nyene. Ubuzima burabandanya, kandi urabona ko ndi wa wundi nyene, ahubwo umengo naciye mvyibuha cane. Turabibona ko nakiri wa wundi uzi. Narongerekaye kubera iki? Waneye imigisha, kuko iyo utane iyo wantera imikoshi simba naguhamagaye ndagusororera. Cyo ndabwire n'amahera wariye, amahera baguhaye yose ndayanze, warakoze. Wa mukomisiyoneri? Eh, yari mugenzi wanje uko. Ndambwiye ati, yari umuhungu, ndambwiye warakoze Kundandaza. kundira, kandi warakoze no kundandaza wowe rero kubera Urumva yari amafaranga bari uja gukora. Eh, je sinakugize muri banke wewe. Oya, rero kubera washatse kuba banke, sindiko ndakwishyuza. We ni wirira inoti gusa, hari igihe uzorya amahera y'indyankurya akaguhinduka. Amafaranga aragoye. Gusa nk'ubu binkoreye muri ino minsi, ndumva kumengo je muri ino minsi mfise ubukene. Nta bakiriya ukironka, imeze gute? Kubera amaze iminsi ngwaye, urumva ko ata n'umukiriya yonyegera. Urwaye nukora nagira abakiriya bagoma baza nyine bakagwaza Arizo gwaza. Telefona naho, ndambwira muri ino minsi hariyo akazi ndimwo, sinambwira ko ngwaye kubera noba niciye isoko. Nize ndamubwira ndagwaye. Savuga umva ati azosakunda ati wa mpoga yanduye ashi. Ibigwaragira nyandutse. Mbega akazi kanyu baranumva, hari abantu bavuga ngo passage, ngo cyangwa ngo kurara. Wewe nka Sierra, passage baguha ngahe, kurara baguha ngahe? Eh, kurara n'iyindi dosiye uba uzanye. Mbivyo bintu wokora gushika naho jo urarura. Joro ryose. Ndi imashini, ko ni imashini igitoro gihera bakabanza akayidepoza hariya. Je mbere nta musi n'umwe ndakora ngo ibintu vyo kurara. Ni passage gusa. Ewana tunara, naho aba ari saa 6, yabwira tubikore nahe abavyeyi bambone. Nuko je sina musi n'umwe sindabipima, kuko je nirinze turi, urumva twavuganye 200 000 ari ku Kurara, passage. Passage, urumva passage twavuganye 200 000, mbwiye kurara camarura 200 000 kabiri. 400 ba. Eh. Tarayo urarima kabisa. Eh, erega harya agomba narushije umuntu yarimwe kubera nk'amaposteri umuntu agira abarenze. Amaposteri zigiye zitandukanye. Eh, urumva. Urumva ni sport. Eh, rega kandi birya bintu birafasha. Bifasha gute kuno? Ati gute ushaka kurwara umugongo? Vya vrai? Yes, mugaje mpora numva yuko ari abantu bakora cyane bakaze, ewana ashobora kuguha inoti ukayisubiza. Wewe vyamaze gushikira ugahura n'umukozi agakora ku buryo inoti uyisubiza? Uwo ntiturahura. Bose abantu urabarenze, baha uko kumasha. Jengira aracahura na ba bantu nyene, uwo muntu Abafite wewe inati. yo bavuye. Chema Mana numva ngo y'Uburundi. umukongomani ngo inoti yiwe kugira uyice. Nanje naravyumvise. None nta mukongomani muri aho? Yo, jewe honyene abakongomani nitwo, je sinumva ko nogibana n'umukongomani, ndatinya abakongomani. Kandi ngo bariha neza. Bari neza, ariko je ndatinya abakongomani, sinzi, sinkunda basi, sindabakunda. Cyangwa inoti y'umukongomani uyiriye ngo urayisubiza kabisa. Je sindabikunda. Arakora hamwe uyisubiza. Gusa je ndize, je nuko abakongomani nkunda. Gusa ndize nyene turinze turyamana, je ndibaza ko atayo nomusubiza. Ndamubwira, ndakubwira, ndambwira nk'uwo maze kumenya ko ameze uko, duharura umwanya, nimba ari isaha ndambwira iheze. Je burya je ndashwana n'imihorere. Usanze akora nk'imashini naho mu iyo saha yo bamaze kuwukura mu Carama akugeza mu Kanyosha. Umva shaka ane kuburuho bwose. Ego kwe. None aba yarishe. Kuriha ni kimwe. No gusubiza ni kimwe. Je gusa nawe nomusubiza yaramaze gushika mu mufuko Upfa kugira umumudugiriza. asohokere ku masiga ndamunize. Cyo ukamudugiriza. Bambwira ati sasa kugira ngo ugume ndabona ko wari waryohewe cyane, kugira ubandanye uryoherwa, ahubwo ngera akayandi kugira uryoherwe cyane. Wimange kabisa. Kugira nanjye sisoko kukubwira ngo urumva wewe. Abakongomani n'abakozi ndumva nawe urabatinya. Jewe vraiment abakongomani nakubesha ndabatinya. Idolari yiwe ayiguhaye, mwana wa mama, urayikorera. Ya hama umaze kuja mu ivyo bintu bigiye bitandukanye byinshi umaze kutuyagira, mu muryango bavyakiriye gute, abagenzi muri quartier? Nka jewe mu bisanzwe, jewe ibintu nkora simba shaka ko abavyeyi banje babimenya, kubera jewe ikintu ndagikora buke buke. Jewe ubu aho ngeze nta umuvyeyi wanje ivyo byose nta n'ivyo anyikira, kuko jewe ndashaka kuva muri ivyo bintu nkaca nja gusenga kugira ngo bavuge ati wa mwana wacu burya ni umukozi w'Imana. Vya vrai, ukaca gusa? Ushitse. Ndaja gusenga, nkavayo nkaganiriza abavyeyi, kuko jewe nk'ubu mama wanje kubera nyene avuga ati abantu baravuga, mama wanje ko aje, mama wanje narinda yeah. Gusa hari hose yubahwe, urumva, kubera abavyeyi umukobwa Abashirako. Abashira ku mwanya biyangaritse bose abandura. Ewa dadi yabitse iwujuje. Ewana. Jewe uno munsi ntandi boss kabisa ku Je ntoki. kuko ndumva ndashobora ndavye nabi nzova mpomba gushaka kugira ngo ndashaka kumubakira mama wanje inzu ivuye muri aya mafaranga. None kugira ino saha nta kintu urakura mu ati iki kintu Oya. naho noheba uwo mwuga novuga ati nakuyemwo iki? Jewe nta kintu, jewe kubw'iwanje ikintu ushaka gukora bivanye n'amahera mfise sindashikana igitigiri. Uracayabika? Yego. Ayo arafise konti ubikako amafaranga, canke hari abakuguruka bavuga ati depoza ngaya kuyi konti? Oya, jewe uba ufise amahera, kubera jewe mama wanje yarashobora kumbaza amahera uyakuye. Jewe urazi ko ndamubwira ati urazi ko nzi gusuka, nagiye gusuka umuntu arampa amahera. Ntabazi ivyo mvuyemo aho ndahejeje, kubera erega kugira umuvyeyi arinde amenya yuko ivyo bintu bikora niyandusha utangura kuraraguza. Urara. Wa mwana yabaye indaya mama yangu sigara atayaye ya mu gitondo shika tukankamira umuvyeyi ko baje ngo uvuye, ngo mbazi iyo mvuye wewe, harya nta n'indero uba ufise. Uca wicisha bugufi. Uricisha bugufi, ambwira ati nimba nywa akayera, ati bakuzanira akayera, tuvuye mwana, ati je nawe niviriye mu vyunguka, mvuye gusuka umuntu. Twaciye duke. Namuhejeje, oya, ko je sindarayo, namuhejeje bwije cane, kinashatse nanse kurarayo kugira ndababwire yuko harya wabonye ndakwandikira, ambwira ati mama ndaza guteba ni wugare, harya ndabikubwiye kugira ngo niwabona nje mwijoro utaza gutera commentaire, ahubwo niba nibaraba akantu babaha mu. Kabisa ya. Aho umuvyeyi bumufise uku kwa amahera yose ari ngumye nambwira mbikira mbikira mbikira, urumva avuga ati mwana wanje vraiment afise abakiriya, aguma asuka abantu, urumva araronka amahera. Naho azo kuva umuntu avuga ati rya mwana wawe ni indaya, azoga ati teshute na mwana wanje yoba indaya. Aya akubwira ati ivyo bintu kuva mwanyambikira abana biwanje ko ari indaya, nabwo ngo ni indaya. Indaya bimwanditse mu ruhanga. Mbega indaya zisa gute? Ego jewe n'abagiye abakobwa bahagarara kuri escotisi, nduriye mu misite sinamenya ko ari ya ndaya nabona ejo. Aya erega umuntu ubundi bwo umuntu atakino ata kya kosa atagiye amufatiyemo nisha kuri mwagiriza. Ujya mu nameze uko niko abantu mwicisha kuja gucira urubanza umuntu ngo urya a jewe honyene ngira muri quartier iwacu igituma je baranampinze, je ndi umuntu umvuze gusa mvuga nahindukiye ko James amanyama. Turi kuvuga iki? Cushiramwo itrufu ndakeye. Twashiranyemwo ati Reka kumburira indero. Urukumurira indero unagera ngo wori indaya, je turamaze kuryamana. Kazima ndi indaya ntaryamanye naso kugira umenye ko ndi indaya. Umunsi naryamanye naso so azoca akubwira ko yahuye n'indaya idafyina. Ariko je ngaha nyene nshingira ububazo bubiri. Akabazo ka mbere kagati, Sierra amaze gukora ibintu vyinshi nta mwana afise, imeze gute? Umwana harya kugira ugire umwana, je sigere ko umwana wanje ko azovyara umwana abaho nkuko nabaye ubuzima nabayemo jewe, kuguma nigira ikiwerewere ikiweresi, kuguma niyandaritse. Urumva shaka umwana wanje azokurire ku ndero. Indero. Akure asanga naramurondereye. Kandi umwana ivyamwa umwana uramubuhe none ko jewe basi ni nkuko nuco uvuga ngo urumva ngo ivyo jewe ngira nizi umwana azogira ni nkuko jewe mama wanje n'umusenzi. Urumva mama wanje yasara kera ariko ubu yarabaye musenzi kuva twe tuvutse. Mama wanje yarabaye musenzi, ni umuntu atekeza. Mama nta n'umuntu wobona je kwaje n'umuntu ashe je nta ndero office ndabibabwira ko jewe umvutse tuca dushwana ubwo nyene. Ca mushwana. Mama wanje nta muntu uzokumva ngo bariko barashwana ngo bapfuye ngo umwana wawe ni uku nuku. Oh no. Kabisa. Abwa mwana wanje nimba mwatukanye muhereze yo ko je uzokumva ariko ndavuga. Mama wanje kuva kiri no mu Burundi. Naho yogaruka nta muntu bigeze, naho yorinda apfa nta muntu woza kumazika avuga ngo yorumva ngo urya mugore yaratukana, urya mugore yarafitiye ideni, urya mugore yicara mu burigara. No. Mama wanje n'umuntu yaguma aryamye, hariho n'abantu batamuzi mu busoro. Yego. C'est vrai? Ariko jewe umuntu novuga ngo azwi papa wanje. Taye wanje. Azwi sana. Cyane gose. Mbega gatonyi ndakubaza. Nta muntu murahuro ukavuga umuntu nyene akawukubita fresh akagukorera nyene vya ibintu nyene nabo wifuza nyene biri smart. Maze guhura nawe. Ukavuga ati ewa ni umuntu nubwo ntamusaba amafaranga. Ngo nubwo atompa amafaranga kabisa nanje yanryohereje. Ni ca kintu yoba nkoreye ku buryo sina none ego ndaryohewe ndanikiye amenye. Naryohewe. Wewe ndatashe ntaramara basi vuga ati mfite mu mufuko yo kuzana akayenerje ko kwizanzamura. Ngahura nawe uragiye. Nta bintu vy'amaserivisi bikibaho ngaha mu Burundi. Oya. Umuceri ugeze kuri 5000. Kwego kweri. Noba n'amarika abavyeyi kugira ngo azangaburira nja gukora ivyo nshaka. Kabisa. Yes. Ari amakuru nyamba atari urusaku dufise. Hari umusari w'umurundi nyamba mutaryamanye amaze kugusaba. Amakuru mufise. Dushaka rero umutubwire gaha kuri televiziyo. None we kwera amakuru uyafise urashobora kwanza kumbwira uwo muntu ati ninde? Amaranje gace ndaguha umuco. Babwira ati ahubwo uyo muntu ndabasavye umuntu message azihagarike. Erega urashobora gusanga ari benshi. Uwonza ko abatari wuza ahubwo dushaka utubwire. Je umuntu mvuga ati yagumye shaka tubonane urumva ansaba. Yagusaba iki? Ngo turyamane. Ari umustar. Je mu buzima nari ko abastar badashoboka. Aho mboneye ko abastar ari imbwa. Umustar aryamana n'umuntu wawe wese. Gusa jewe vraiment ndakunda mutama wanje Fizo. Cyane. Urya nasaba na moya mbi. Na Fizo usimurize. Kabisa. Fizo ndamukunda vraiment. Ahari hose yubahwe. Yari umutama w'ubuki. Shaka rero tubwire uwo musani. Nta wundi. Umusani ndibaza niwe washatse kuvuga. Oya, je kubera ushaka, kubera uwo nzi atari wuzi. Eh? Umusani. Umusani yagusavye ivyunguka. Gira ubanze umurabire. Sinumva ko nomuvuga. Oya, nta kibazo, nta kibazo. Jewe vraiment ndubaha. Yubaha. Sinumva ko nomuvuga, gusa nyene. Gusa n'ibisanzwe nyene tu. Ibisanzwe. Eh. Ko nawe niyo yabigusavye arabishaka, kandi nkuko ubu nyene waca ukaca umukubitamo ya mbere ugaca witaye. Nuko niyo mpamvu bitakunze ko ndamuvuga, kwa je sinomushira mu bantu ngo bace bamenya ngo ni n'uyu n'uyu, kwa vraiment ni umusitari. Ikintu kimwe, abakunzi ba Kamo TV ntibashaka umuntu abajije, ntibashaka umuntu abamiza mu bintu ewana bitaboneka neza. Dushaka umuvuge. Oya. Ko No. si vyatari no. Je shaka kumuvuga. Kugira abantu bamumenye, niyo asaba n'uyundi azaza bitubwira. Shaka nanjye uwo wundi. Birashobora. Uwo wundi ari we aza muvuge, ariko jewe birananira kuba. Déjà iyo ngeso si nziza. Jewe kuko vraiment. urashobora kuba yasavye benshi kandi ariko arabahenda. Oya. Ushobora kubwira abandi bakobwa bagenzi bawe. Azobahenda ukwiwe, nanje amenda ukwanje, kwa je sinomushira ahabona ngo mu bantu goca ntobora ngo ni naka. Ariko utamuvuze, je ndamuvuga. Eh. Kandi nkaramuka ndamuvutse, uca uduha détails vyose ngene bimeze n'ingene vyagenze. Ukamuvuga, muzava mushwana. Oya, none je ubona nari bogare kwanza, ubona hari umujiyo ntera ubwoba. Gusa nta birenze. Oya. Nyine bigera abasare. Umva kubwira ati bitwa nde kuruku, okay, akagu abasi mukaganira, mukagirana ikiganiro, akakubwira ati vraiment ndabona ko uri umwana ushushe, ego, ati nkeneye uzonkorera umuti one day, ukamwankira, ugasohoka kwibutsa kumwankira, ukanamwemerera ko uzoja kumuraba. Amaze kubigira kenshi? Ntabwo ari kenshi cyane, gatatu ntabwo ari kenshi. Uwo rero ninde? Oya, si n'ibishusho. Oya, reka kutujija, guys. Mwe mudukurikirana, reka kutujija uwo mukobwa w'Imana, reka kutujija, utubwiye ati n'uyu. Ushunyota. Kuko ndabira kwanza, ndabira hama tumumenye, tumushire public, ko arashobora kuba yagize project, yabigize umugenzo. Burya kuva ubwa mbere nahereye ndababwira ngo nta muntu abika ibanga. Umuntu arinze abika ibanga areba akariserura, ko arababwiye n'akabati ari akabati. Kuba je sindi akabati, n'akabati k'ivyombo karabimena. Avuga ati jewe ibi vyombo Biguma bindemera. Bindemera ataco bimariye, inge batwara ku meza ivyo, jewe biguma ndavyikorera. Oya, no rero uwo muntu nta n'uyundi, sindamuvuze nabi vraiment. Yihangane. Gusa ashatse kumubwira n'undi munsi ntazosubire, ni gasopo. Kubera Oya. Umengo wisange mufitiye hareze. igishika. Vraiment wisange hareze. Umengo mumufitiye igishika. Wisange hareze, nta na kimwe, wisange hareze. Urumva? Vraiment. Muzi ngene vyagenze wa musi wa mbere, je kwa nyene ndakunda kuja kuri Facebook guta umwanya. Ayo umusitari arinza kwandikira kuri Facebook ntabwo aba ari n'umusitari. Aya. Abacirondetse. Aba ari wa wundi nyene akishaka abafana. Yakwandikiye gute? Yatanguye aranyandikira bite, je sinari nase no kwemera ko ari we. Ati wewe unyandikira gute? Mustar. Narashidutse. Ngo ni sawa, ni sawa, meze neza. Ati mbonye statut yawe, ati gute? Ati vraiment nashyize kuri story yaryoheye, murasa na Linka cyane. Linka uramuzi? Byo haruguru mfite kwanza kumuraka. Mu video vixen. Sikuru kwanza abanza kwihakana umuntu. Uwo muntu nta nuwonzi, je gusoma umuntu ngo baba bambwira turasa, kugira kwanza abanze numvirize kugira promote cyangwa se umuntu bama ni nkuko je umuntu yambwira ati shasha uramuzi, ati wapi, kugira kwanza abanza muvuge nabi cyangwa ashake wigereza amakuru mahese atari nayo. Asumbwira murasa na Linka vraiment, sinzi ko muri amaso Linka uramuzi, ngo ati Linka baba bambwira ko dusa na wenzi. Linka na wenzi. Ni Linka candungikira iganye iryo ndirimbo arimwo irya dodo bari kumwe, ngo n'uyu rero. Nca ndamubwira ati wow, ati umukobwa vraiment nama namubonye mu ma clip menshi, ti vraiment nacabaye je simbona ko tunasaba ko afise inzobe, je nanje nirabura uradusa. Ngo yango murasa, ngo none ngo wewe umuntu yokubona gute? Uri umunyeshure? Camuga ati kugira sinakumwakarira ngo siniga, kubera umuntu amaze kumva ko utiga avuga ati ubwo yarananiranye. Cambwira agenda umunyeshuri, wiga he? Jewe niga, nyuma kandi ababwira aho niga. Cambwira niga kuri Saint Jacques muri ville. Acambwira waho ati rero ufite imyaka ingahe? Ati mfite imyaka 12. Uracari umwana, ufite amatatouage menshi, ngo byagenze gute ngo abantu wiga ufite amatatouage? Tumviriza tuyage ku kindi, amatatouage wanje ntacyo yakugize. Ngo rero ngo jewe ngo mba ngo mu bisanzwe ngo bashe ngo je mba mu Kanyosha, ngo vyiza, ngo je aca banza mbesha ngo je ngo mba mu Carama. Ati Mucarama, ati noko Mucarama jewe famille yanje yose ariyiba. Ko nta basi sindakuzi, sindanakubona. Rero ngo mbone umengo ariko akoresha amajambo y'ubupumbafu, ati wenda uri mbabarira vraiment. Ngo rero nimba ngo udashaka kwemera ko ndi, ngo tora nimero yanje ngo unyandikire. Kati umusore arinze avuga ati Si ibintu bigiye ku yindi aho mpfu ari kumubwira ati mpa nimero yawe ya WhatsApp. We ni narumiwe. Ayikwingingira. Ngo tora ngo WhatsApp yanje, arandungikira n'amafoto ngo ni jewe. Rero nca ndamurondera kuri WhatsApp kugira mbone ko ega numiwe nibone. Mbona niwe. Ndamubwiye, naciye nkupa, nagize n'ubwoba. Yego, nemeye ko ari wewe. Yego kabisa. Urima mbona ntaco ubaye. Ntitwari bwabonere ku masuku yawe. African body man. Irya mbere ndakubonye. Atubwira ngo ti ngo nkeneye ko tuba abagenzi. Mbwira ati kuba abagenzi nta kibazo. Mbere yacu atangwa ngo uza kundamutsa ryari ari muhiri wanje. Kirabwira wambwiye ko kwa nyoko wawe, ubu burya ubona ko je naza ku bavyeyi. Ibaze. Ngo yaha, ngo nta kibazo, ntacyo bitwaye, ngo basi ngo je simba ngo yo hariya aho nakubwiye, ngo ubu narimutse, ngo voilà. Ati none gacaho ndakubaza ikibazo ushaka, ngo kandi ngo menye ngo sinazi ngo niwaza kundamutsa uzoze witeguye ngo je nzogenda ndakuriye. Ati ati uri kurisabira. Ce ndamubanza ndambwira ati je si uko bangesha, je ntibange uko nyene. Ngo basi ngo nuzoze. Ndambwira ati kureka kuza rega ntiwagira si amahera wagira umwe. Kandi nta bishasha wagira umbwire wewe. Catangura guhera uko nyene, ambwira ati ngo basi uraza ngo ndamutse uko nyene. Kuva ico gihe turasubira kuganira, yumva yagumye nyumva yaguma anyibutsa ngo kweri ko basi kuza kundamutsa. N'ubu rero aracarindiriye. Ubu aracarindiriye, ntasubira kundamutsa kuko je sinkunda kuja kuri Facebook. Ah, gatoyi imbere yuko turangiza ikiganiro twagomba tukubaze akantu kamwe kandi twishure neza, sivyo? Ni ikihe kintu cokorwa kugira Sierra ave mu mwuga mubi, uwo muvumo w'ubumaraya, kameme kwidandaza? Ikintu kimwe uvuga ati iki kigenze uku nohita ndabiheba vraiment. Jewe ndinze mbona gusa urugo rwiza n'inzu nyene, mbona ati inzu ihagaze neza, umuryango wanje umeze neza. Urumva kubera nyene ubundi bw'umuryango wanje umeze neza, ivyo nivyinjiramwo nta n'ivyuzi. Ati kwaje ndiko ndonderera umuryango wanje, wabatsi abana bazonkomokako nibo ndiko ndaronderera. Ndinze ngira iyo nzu nikoreramo abana banje bazovuka, nkaronka n'imodoka, seto. Uzoca Uwo mwuga ndawuhagarika. Akaba rero aha hariho umuntu abona yuko avuga ati urya mukobwa vraiment ariko ariyo nona n'umukobwa mwiza, tireka ndamugurira ivyo bintu yasavye, ndabigukorera. Uyonya azoca aba manager wanje. Gusa rero ntibizohereraho, ico nzoshaka cose nzoguma ndamubwira. Uzoca uramubwira. Yego. Ivyo bintu rero uvuga ati ibintu bibonetse kabisa nzohita mpeba umwuga w'ubumaraya. None we iyo uriko urabikora birakuryohera cyangwa ubikora nyine nka business? None hagiye ugiye mu isoko kudandaza ibijumbu ugenda ubabaye? Nagira ugenda wanasenze wa uryohewe kugira n'umukiriya niyakubura avuga ati rya muntu vraiment birakwiye ko ndamushorera. Rya muntu ameze neza, aguma amwenyura, ni umuntu atashavuriye abakiriya. Uca uja ugume ukundije isura nk'ikirago, ngo hama ngo abakiriya bakora. Hariya n'umuntu abonye agasura kawe, ntibereka kukuvugisha. Shasha, reka tugushimire cyane, twizere ko mu nyuma dushobora kugenda tuzasanga warahindutse. Citwe. Reka tubihe, sinzi, reka tubishyire mu maboko. Je ndababaye cyane, by the way, ndababaye kubona umujene nkawe vraiment agira mu nzira nziza zitari nk'izo, kuba motif adafashe. Donc hari abandi bantu benshi bakena bakihangana, bakeneye ikintu bakihangana nyine, bavuga ati kumbure Imana nifise ukuntu izobigenza, Imana nizotuma ndonka iki kintu, bakareka guhitamwo amahitamwo mabi, kubera kazoza kacu, inkoni tuzogira ko mu musaza twica tukiri bato. Yes, yariko di Mr Black na Sierra. I love you so much.